Pasian in a lamdang a sep ciangin ah siktang pen tui tungah lam a, singkang pen tui sungah tumsak thei hi. Tua thu tomcik in ah na gen leng ci hi hang. Kumpite nihna a lian 6na a neu 1 pan 7 zo. Ni khat ni kamsangte in Elisha kiangah, "Thei in, nangma khutnuai-a om kote tenna mun kote adingin neu lua hi. Kote Jordan ah hong paisak inla, kote in singluang khat ciat la-in ka ten nading uh mun khat ko hong bawlsak in," a ci hi. Tua ciangin amah in dawngin, "Pai un," a ci hi. Tua ciangin amaute in, "Nasemte tawh hong kuankhawm ding hong ut in," a ci uh hi. Amah in dawngin, "Kong kuan ding hi," a ci hi. Tua ciangin amau tawh amah kuan hi. Jordan a tun ciangin amaute in singphuk uh hi. Ahi hangin khat in singluang a tan laitakin a heitang lengin tui sungah kia hi. Amah kiko-in, "Ala, ka topa aw, a kikawm hi ven," a ci hi. Tua ciangin Pasian mipa in, "Koi lai-ah kia ahi hiam?" a ci hi. Amah in a kiatna mun ama kiangah a lah ciangin amah in ciangkang khat khiakin tua munah lawn a, a heitang lamtosak hi. Tua ciangin amah in, "Lato in," a ci hi. Tua ahih ciangin amah in a khut zanin a heitang a la hi. Pasian kammal tuni-in ah a lamdang mahmah thu thum thu li in ah na na gen leng, heitang lam, tui tungah lam a, ciangkang tum cih mawk pen, i Pasian pen in ah leitunga science khawng in ah a gen theih pen a heitang tum dingin a ciangkang lam ding hi. Ahi hang Pasian in tua bangin na na sem gige lo a, amah Pasian ahihna tua munah kimu a, San Tuipi pen ciangkang khat mah Mosi ciangkhut tawh na khentan lel a, tua mah bangin ah suangtum khawng panin tui na phulsak hi. A suangtum sung pan a tui phul cih khawng mi tul tampite nek dinga a pia Pasian hi. Khomun pum nga le ngasa tawn nih tawh 5000 val a vak Pasian hi a, tui lenggah tui a suaksak Pasian hi a, tua i Pasian mawk pen in ah heitang siktang lamsak a, ciangkang tumsak cih tuni-in ah thu tomcik in ah ngaihsutna na nei khawm leng ci hi hang. A khatna, Mikang pau in prophetic school. Kamsangte sangin, tua lai-ah kamsangte thusinna nei, tulai hileh Lai Siangtho sangin cih theih ding hi. Tua lai-ah amau Pasian kammal sinin, Pasian aw ngai-in, Pasian mi hih nading na hanciam uh a, tua banga kamsangte sangin prophetic school pen ah a siapipa Elisha hi a, sangnaupangte na tam mahmah hi ding hi ven. I Lai Siangtho in ah a omna uh neu lua, kawcik lua, cih sangnaupang tam lua, tua hangin amau a sangin pen sangnaupangte in ah komau mahmah in ah pehnung, khannung, ka tat theih nadingun ci-in tua ngaihsutna nei a, tua khatna, thusinna mun, Pasian tawh kikholhna mun, Pasian aw ngaihna mun le Pasian kammal zakna mun hi. Tua khatna i gen nop hi. A nihna, the presence of the prophet i ci ding hi a, kamsangpa pen hong pai ta peuh in, ko tawh hong kuankhawm in, sing la dingin, sing tawh inn peh ding ka hih manun ah ko tawh hong tonkhawm in na ci uh a, tua mah bangin Elisha in zong kong paikhawm ding hi ci. Hih lai-a paikhawm, tonkhawm, hih lai-a a sangnaupangte in ah hong paikhawm in a cih pen manpha mahmah hi. Bang hang hiam cih leh haksatna om thei, haksatna panin ah a siapa uh Pasian mipa tawh tonkhawm le uh a vai teng khempeuh veng ding cih ngaihsutna zong nei hi kha ding uh hi. Tua hangin ah ko tawh hong tonkhawm in na na ci uh hi. Tuni-in ah i nuntakna Pasian tawh tonkhop a kisapna tua pan zong phawksak a, tua ahih kei leh Pasian mi tawh tonkhopna zong a kisapna hong phawksak hi. I nuntakna Elisha banga ei khalama pa hong hi thei ding, khalama hong makaih thei ding, khalama i etteh tuate khawng mah nuntakna in ah tampi man nei a, hih mun panin ah Elisha kiangah ko tawh hong tonkhawm in a cih bangin ah eite zong Pasian mite tawh a tonkhawm, A taktakin ci leng Pasian mi tawh a tonkhawm mite pen in Pasian vang mah tawh Pasian hehpihna na tang a, Lot in ah a pa Abraham tawh a tonkhop laiteng khempeuh buaina tuak lo a, a buaina panin Abraham khazap nuai-ah, Abraham khamitna nuai-ah Lot in a hamphatna teng na na tang hi. Tuni in ah ko tawh hong tonkhawm in a cih pen manpha mahmah hi. Nang tonpih na nei tam maw? I tonpih ding kisam cih tua lai-ah na tonpih ding pen Pasian mi hileh kamsang, Pasian kamsang tonpih ahih manun tua pen tunin a nihna i gen nop hi. Tua ciangin ah a thumna buaina tuak uh a, problem, buaina tuak uh a, tua buaina pen heitang, a hei kikawm hi cihciat in ah a hei pen tui sungah na na tum hi. Tuni in ah i Pasian nasepna hitaleh, i innsung hitaleh, i hiamna mang cih na na om baih mahmah hi. Sing satsat in ahi hang a hei, a heitang pen om kei leh cikmah ciangah a sing kiphuk ding hi lo hi. Ahih kei leh a hei mawl mahmah leh zong cikmah ciangin ah a kipuk tei hangin thagum thatang bei mahmah ding hi. Tuni a hih lai-a buaina tak pen i lim gen nop pen hi a, i buai theihna khat pen a heitang om lopi-in na kisem thei. Na hiamna, na muibutna tua om lopi-in ah na kisem thei a. Hih lai-ah kamsangte in, "Ala Topa aw, hih heitang pen a kikawm hi ven," ci-a patau takah a kikoh bangin ah, tuni-in ah i inn sungah zong hiamna om nawn lo, i nasepna ah zong hiamna om nawn lo, a mawlpi khawng hih khak ding hong lauhuai mahmah. A diakdiakin Pasian nasemte a dingah zong mawl mahmah, hiamna nei nawn lo, mi bun vet nawn lo, tua bangah om thei ahih manin, na heitang pen en kik leteh a hiamna hiam, na heitang pen en kik leteh a kibulh takpi hi na hiam cih na na ngaihsut dingin ah i deih hi a. Tua mah bangin inn sung khawngah thu ngenngen in bangmah tantung kisa lo, i nasepna khawng zong thu ngenngen in bangmah tantung i kisak kei leh na heitang pen na en kik leteh Pa Pasian in hong tatthiam nuam hi. Hong tatthiam ciangin ah nuam khol lo hi. Suangtatpi a kitat cih pen a nuam hi zenzen lo hi. Ahi zongin tua suangtatpi mah pen ei a dingah i zol nading, i hiam nading tua hi mawk ahih manin ah, hih lai na heitang a mang hiam cih na na ngaihsun leteh cih deihhuai mahmah. Mi khenkhat pen heitang mang, a heitang man khit ciangah zong satsat veve in. Ahi hang hih lai-a i kamsang gen pen, kamsang laisin mite in ah, a heitang lengkhia a tui sunga tum vingveng cih a muh tak ciangin Elisa kiangah hong ko pah uh a, a cimawh hi ngei, a kikawm hi sawnsawn ei. Ute naute, tuni-in ah heitang, tuni-in nang heiga tungah a om hiam? Na hiamna nang tungah a om hiam? Na thungetna lawhcin nading pen nang tungah a om hiam? Tua pen tuni-in ah heitang om lopi a, heiga tawh singsat. Ahih kei leh a heitang om mah e, ahi hang a mawl lua mahmah a, a sat tampi kiom hi. Tua in ah tamveipi tha tampi hong la ding hi. Abraham Lincoln in ah bang gen hiam cih leh, nai 6 sung singsat ding ka hih leh, nai 4 sung ka heitang ka tat ding a, nai 2 sungin ah ka sat ding hi ci. Bang hang hiam cih leh ka hei hiam peuh leh tua nai 6 sung kul lo ding hi a cih bangin ah, tuni-in i nuntakna heitang mansuah i om khak zenzen leh, hih lai-ah a lamdang hi lo a, nidang a ten zong na na mansuah a, ahi hang Pasian mi in tua heitang mang pen baihno takin muhsak hi. Hih lai-ah prescription for recovery, a heitang a ngah kik theih nadingun ah kamsangpa in ah bang na na genpih hiam cih leh, kamsangpa na patau khol lo hi. Elisa in, "Aw hi mawk maw, a mang hi ta ve," na ci zenzen lo in ah, amah in tua banga heitang pen tui sunga tum vingveng cih a zak tak ciangin, ciangkhang khat la-in tua tui-ah lawn hi ci i Lai Siangtho in. Tuni-in tua ciang, ciang kici pen a Hebrew kammal ah haman kikhaina lup nadinga tua pi 50 a sang sing cih pen tawh, pi 50 a sang kikhailup nading gallows kici, tua tawh kibang hi, a kammal kibang veve hi. Hih lai-a sing pen tunin a kikhiatsuk tak ciangin ah, a sing in ah tua siktang pen, siktum pen hong lamtosak hi. Tua pen tunin ah na nuntakna, na mansuahna ah singlamteh khia leng, singlamteh tua munah kikhiasuk peuh leh, tua na hei tangmang pen hong lam kik ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian na lamdang bawlna hi tua muntak pen. Sik lamin hei, a hei tang pen, tuinuai-a om pen hong paito a, a ciangkang in ah tua hong lato i ci ding hi a, ahih kei leh tua a ciangkang tumin a sik lam cih mawk pen leitungah a piang thei lo na hi. Science in ah, leitung pilna in ah tua bang piangsak thei lo hi. Ahi hang Pasian in tua pen leitung pilna tawh kisai loin na lamdang bawl zel Pasian in, nang zong tuni-in ah singlamteh a kikhiat nak leh, ama vangliatna a kikhiat nak leh, na hei mansuah, na hiamna mansuah, ahih kei leh na nuntakna a thupi penpen Pa Pasian na mansuahna pen hong lamto kik ding hi. Tua hangin tua sing pen manpha mahmah a, singlamteh tuni-in ah i zat ding, i mat ding, i zat ding. Topa aw, ka nuntakna nangmah hong ngai ing, nangma hehpihna tawh ka mansuah ka hiamna, ka mansuah ka nuntakna i ci ding hi a, ka mansuah ka kha nuntakna nangmah singlamteh hong bel ing i cih ciangin, i la-in singlamteh, singlamteh khuavak ka muhcilna, ka lungsunga vangik teng bei khitna, tunin tua singlamteh in lungtang sunga vangik khempeuh tolhmangsak ahihna, i nuntakna hong musak ahihna, Pasian mai-ah muh kik i hihna tua hong musak hi. Tuni-in ah hih lai pan a tawm khat i et ding a i deih, Pasian mite zong tua bangmah in eimah bangin na na buai ngei uh hi cih, tua tawh khup leng ut hi hang. Martin Luther i a lawmpa a kikholhpih, Philip Melanchthon kici. Philip Melanchthon. Hih pa pen Martin Luther tawh kikhawlin Pasian thu genin Pasian na na nasem hi. A nasem bek hi loin mi tampi piangthaksak a, tua bangin a nuntakna Pasian zat mi hi. Ahi hangin tawlkhat zawh ciangin aman bang gen hiam cih leh, ka nuntakna mawhna ka tai a, mi tampite Pasian kiang ka tutpih hi. Thu ka ngetsak a, hehpihna tokhom tan ka tunpih hi. Ahi zongin tawlkhat zawh ciangin ka nunna lui, ka mihing lui, Adam pen, Adam lui pen, ka sunga om pen hong hat lua in, tua in ah ka lung hong kisak, tua in ah ka tha hong zawsak, tua in ah bangmah sem thei lo ding zah dongin hong koih a, na thugen bang phatuam hiam, na thunget bang phatuam hiam? Heitang mansuah tua tawh kibangin lunggimna na na tuak hi. Ahi zongin hih Philip pa in ah bang gen hiam cih leh, ka lungkhamna khempeuhmah tawh Topa tokhom kong zot tak ciangin ah, Khrist bekmah kong mitsuan ciangin, ka mi lui hi nawn lo a, ka mi thak Khrist a pen tua tawh kong nuntak tak ciangin, bang hong gen hiam cih leh, ka heitang hong lam kik hi ci. Ka heitang a kimangsak pen kimu kik hi. Spurgeon, Pasian nasem, leitung bupin thugen minthang a kicipa pen zong bang ama nuntakna bang na tuak kha hiam cih leh, Surrey Garden Music Hall kici ah biakinn sanga lianzaw thugen nading mun, tua lai-ah London a mi a dimtek a om lai pen, mi khat in ah meikua ngei, meikua, meikua ngei ci-in ah patau kiko a, tua thakhatin mi a dimtak tai kek gawpin mi nih kituan lumin tampi liam hi. Tua panin ah Spurgeon pen in bang gen hiam cih leh, aw, kei ka thugen sawm mana mi nih si, ahih kei leh mi tampi liam cih amah le amah kimawhsakna tawh tawlkhat sung na lungkia mahmah in ah na cimawh mahmah hi. Aman bang gen hiam cih leh, ka kha pen kiat cihtakin kia a, heitang tui sungah kiat bangin kia hi. Ahi zongin ah ni khat ni Pasian kiangah thu ka nget laitakin ah, Topa, Jordan gun a heitang kia pen a lamsak nang na hi. Kei zong ka lungkiatna hong lamsak kik in, hong lawng in, na singlamteh mah kong beel phapha hi, a cih ciangin Pasian in ah tua heitang lamsak takpi a, ama nuntakna tho kik in, ama tangthu ah a nipi kik ciangin tua heitang lam kiksak Pasian cih tua mah thu genin mi tampi, a tul tampite nuntakna ngah hi kici hi. Ute naute, tuni-a i thugen pan heitang a lam, heitang tui tungah lamsak Pasian, nang zong na buaina tung pekah hong lamsak nuam Pasian hi. A nuai-a tuite nuai-ah om ding maw, tui tungah lam zaw ding maw, Pasian nasepna hi. Nang deihtelna ah zong kinga a, Topa nasep theihna ah zong kinga hi. Topa Pasian in ah na cihmawhna mun, na mansakna munah ama singlamteh, ama vangliatna, ama na lamdang sepna hong pia peuh leh na heitang hong lam kik ding hi. Tua heitang lam dingin Topa Pasian in tuni a ngaite khempeuh ama thupha a kicingtakin hong pia ta hen. Amen.